pasar la mano por el lobo de y a su pelo te hará estornudar. Ten cuidado porque no se espera, te gusta llevar sus barras reláxiles que desmadrarán por las mañanas a los pies de tu cama, pero despertarán para fumándote un poquito. Cuídame, hermano Manuel, María María, cuídame, hermano, que te desmadrará. Cuídame, hermano, cuídame, hermano, dale la vida, no debes tabaco, por su bien. Para que os mandamos por email la lista de las opciones.